batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 12 tarík, 4 mac, 2025, yiántu onorar muúntu sairgán bídiyo tuillám. Añárar Bangladecí musúlman báiyainde, aziya añára ziyán gorí nofarír, aziya añára ziyán goríbolla dhorair, duniyaiye hoibóu, hátiyar dóijje dé faáthir nam uddúa dóri nofarír dhoore duniyair muúntu. Te aziya soó mor báiyain, Rohingya koumor asóli híro, Rohingya koumor orijinal lidar, Rohingya koumor híra, aziya duniyair muúntu, intarnecenal midiyar muúntu, añárar Bangladecí báiyainde Arkán Rohingya Salvation Armyr bouthá loi, añárar Arkán Rohingya Salvation Armyr commander in chief or fotó loiyóre, duniyair muúntu niyeliyóre, Free Abu Ammar, Free ARSA bóli hoiyóre, duniyair muúntu niyeli giyé dé deikkó né? Iín honó honikka hoiyé dé no honó? Iín honó honikka goittó hoiyé dé no honó? Ó mor báiyain, yián uá. Allaye ze manúiccúare niki izzot dibálla saibóu, ze manúiccúare niki koumor lidar banaibálla saibóu, ze manúiccúare koumor híro banaibálla saibóu, duniyair saró zedún ducmon asó, beggúne miliyóre zodi ducmoni goittó soódde óti gilé, beggúne miliyóre zodi mithá felaibálla soódde óti gilé, honódin nofaribá Alla razi tákedde óti gilé. Ar mozulumor dua zodi fathi íbar fúañti tákedde óti gilé, onorá kessú gorí nofaribá. Aziya soó, Arkán Rohingya Salvation Army hoóde íba duniyair muúntu híro boniyóre aiccé né soó, kiyólla boni aiccé dé hoór mor báiyain, siríf baiththá ehór hotá. Sóiyi dé tálla bóli. Rohingya koumolla sóiyi mehénnot gorédde tálla bóli. Noóide honókkan baki nóraké, Arkán Rohingya Salvation Armyr uore ducmoni nógoré dé, Rohingya koume óite ar oinno zat óite nógoré dé honókkan baki nái. Baujud yó aziya onorá añára sogór muúntu bídiyogun cúndor gorí sai. Nizor dilottú fusár loicó, kúci lager né ferecani lager, sóiyi né gair sóiyi, Arkán Rohingya Salvation Army hoóde íba. Buzí soó mor báiyain. Añárar ekthibis ókkol, añárar lidar ókkol, Rohingya koumor híjara ókkol zuún niki asé, hoóde hátiyar dóijje dé fathi ókkolor nam uddúa hoóde duniyair muúntu dóri nofaré. Kanunor lo, ze kanun Amerikaye banaiyé, e kanunor manúic zimmadar úne Amerikar ki hoiyé dé, edinna intarnecenal midiyar muúntu tíyaiyóre Amerikar zimmadare, añára Filistini ókkolóre marat táikkum dé. Hoóde iín jinosaid noó néki, gura fuain einla einla maródde, tuáñrar lo mutabek iín jinosaid noó néki? Iín honó jinosaid noó. Zetodin eggúa Filistini baki asé, etodin marat táikkum dé, hoóde mari félaiyum dé. Añára modot gorát táikkum dé Israilore. Endilla hoi elan goijjé deikkó né? Yián hoitó saidde mor Rohingya zat ókkol, zetó dooraibá, etó tuáñráre looraibóu. Zetó tuáñráttu duwár mazé bol notáibou, etó tuáñra komzur óiyoré foriyar háñce háñce zúriba. Zedún niki Rohingya lidar ókkol asó, tuáñra komzur dé tálla bóli aziya tuáñra beggún foriyar háñce háñce zúrodde. Honó beçir fua, honó bafor fua, Arkanor zobinor mazé Arkán Rohingya Salvation Army baade ar honó maar fua, honó bafor fua Arkanor zobinot tákiyoré Mok ókkol aiyó, tuáñrar dase sitahála banaiyum dé. En hoi elan gorí Mok bagiré mari mari sitahála banai diba honnúa? Sirif Arkán Rohingya Salvation Army hoó de íba. Ar bad baki zedún galu ókkol asé, zedún batfar ókkol asé, Rohingya lidaror namor mazé beggún dúkabas, beggún nizor fet faloiya dé, aziya duniyair muúntu endilla gorí honó beçar fua aái no faro dé. Deikkó né mor báiyain? Mok bagi ókkole Rohingyare maitte, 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 debalor hañsar mazé, faáror hañsar mazé, zúrar mazé félar, bile bile lac gorí féler, hále hále lac gorí féler. Baujud yó Mok bagilla duniyar aga matáttu asé, senda biya gorér. Mok bagilla duniyar aga matáttu thiañ tulí duniyaye dekó gorí Mok bagiré der. Mok bagir siyasi fathi ókkole Mok bagiré asé, zeto dóilla modot asé, beggín duniyar mata háte gorí farer. Ruáingga koumor ziín niki begairotor nosól ókkol asé, foriyar háñcar mazé háñca feçonir fua boni zonom loiyé dé nosól ókkol asé, ítara bóle nam uddá dóri no fare. Aziya beci begairotor hotá tuáñrar gín. Ruáingga zuún ehónor thaimor mazé Arkanor zominot Mongdu Busidongor agat baki asé, itaráre aziya ziyólor dhoilla ziín niki uñjja gór bañdí bañdí, kemor mazé iya gólai féle donán itarar gór báñgi báñgi, kessú gorí faron né? Begairotor fua uggúa asé Iurufor mazé, Ruáingga koumor bóle lidar boinné dé, brokar president boinné. Hoódde Mog bagilloi miliyóre añáráttu Arkanot za foribó dé, begairotor fua hoódde. BBC mazé intarviu dedde. Ó begairot, Mog bagilloi milódde ya, tuáñra ziín niki Ruáinggar nosól baki asé, íinoré ya kem gorár dúntu basa sana. NUG loiyóre fun giyá gí dódde, NUG loiyóre dase giya dódde. NUG lla zan di félodde, NUG e dase Mog bagilloi miliyóre Ruáingga koumoré fúradde noó niki? 2016, 2017, 18 mazé Ruáingga koumoré jinosaid goijjé diya NUG r hókumot no accíl niki begairotor fuain ól? NUG loi mili, Mog bagilloi miliyóre Ruáingga koumor hók loi dódde. Thaime thaime Ruáingga koumor muntu bálai deháiba, Twitteror mazé, Facebookor mazé Ruáinggare marer. Begairotor fuain marer, marer hoi ar ho bosór buzaiba? Corom torom no lage? Duniyait zedin niki kanun banaiyé ín musolmanolla no, yián monot rakíyo. Zuúne niki Iurufor mazé Ruáingga koumolla ham gorér, ín Ruáinggalla gorédde no. Buddhisodde Kiristanolla ham gorédde, Ruáingga koum musolman de esolla, Ruáinggalla honikka ham no goríbo. Zuún asóli musolman asé, ítara goillé goríbo de. Zeén niki aziya Bangladeci báiyain, onoráre beca beci cúkuriya zanair dilottú, onorálla beca beci dua gorír. Añárar commander in chief ore onorá zeén gorí faro, eén gorí dase joldittú joldi free gorí do, release gorí do. Ruáingga koumor yián dase ahéri rasta. Ruáingga koum aziya bout hijiri, bout zomana, bout century guzori baade dase aziya Ruáingga koumor dase aziya matár sar tos hode, matár tas. Arkan Ruáingga Salvation Army hode íba. Onorá itaráre dase release gorí di Arkanor mazé izzotor sáte foóñsai do. Añára Ruáingga koumottú ar honó rasta nái, Ruáingga koumor hók faibolla sirif ARSA hode íba baade ar honókkan baki nái. Toi onorá hás gorí zedún Ruáingga báiyain ókkol, Ruáingga maa bóinain ókkol asó, onorá fottí zone dua goró, Bangladeci pablik ókkololla hás gorí dilottú dua goríba, ítara hár thaimor mazé añáráre modot goré. Rifuzi aile ítararé foóila sátar mazé añárar Bangladeci báiyainde dede, pablik báiyainde. Yíaiyó dase aziya añára Ruáingga koumor dase matár tac, añára Ruáingga koumor lidar, Ruáingga koumor zimmadar, zibá niki añára Ruáingga koumoré zinda lac boniyóre aziya dase 1942 óite dóriyóre Arkanor zobinor mazé Ruáingga koum ziyañta lac boni táikki de koum íbaré dase ziyañta goríyoré morot fuain banai diyé de bóille Arkan Ruáingga Salvation Armyr zimmadar Abu Ammar Jununi hode íba. Tétolla onorár beca beci cúkuriya Bangladeci báiyain, ar Ruáingga maa bóinain ókkol onorá beca beci dua goríba Bangladeci pablik báiyaindólla. Toi ar hás gorí Arkan Ruáingga Salvation Armylla onorá fottí uggúa Ruáingga báiyainde, bóinainde, maa bóinainde beca beci dua goríba. Añárar báiyainde lagatar ham dase jari asé, ítarar ham dase salu asé. Mog bagiré mari mariyóre dase hár thaime thaime sitahála banar mazé asé. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.